Awil ja' ini te video ini. Ay ta problema te balumilale. No smajlibelik xan te bin ya yal te presidente yu'un te Estados Unidos. Ta scuenta te bit'il ay ta guerra te Israel sok te Irán. Jujun k'ajk'al te Israel sok te Irán ay ta guerra. Pero teme och ta guerra euk te Estados Unidose, ya x-ochik euk te China, Rusia, Japón, yantik xan te muk'ul lumetik, te chapalikix te ya sjachik te guerra, te ja' yoxebal vuelta guerra ta balumilal. Tercera Guerra Mundial xchi abi ta banti kaxlan k'op. Pero te jo'otik ya jch'uunej Kajwaltike, bin ya sk'an ya jnoptik yu'un. Te jo'otik jch'uunej Kajwaltike, ja' ana'ojik te pueblo yu'un Israel, te aunque bayel scontra, pero ma ba ya xu' ta tsalel. Como ja' te Kajwaltik te pueblo yu'une, te león de la tribu de Judá, te Israel, te puersa ya xk'ot ta pasel ta stojol te ya x-a'bot guerra. Ja' ana'ojik te ja'ate. Te ja'ex te ach'uunej Kajwaltike, ja' ana'ojik. Te ja' ya sk'an ya yal te nopol me ya xtalix te Kajwaltike. Ya me kawa'iyik xjach guerra, xchi me te sk'op te Kajwaltike. Ta banti San Lucas 21:28. Te k'alal jich yakix ta k'oel ta pasel a, tejk'an abaik. Sok toya ajolik. Como nopolix te kolel awu'unike, xchi te Kajwaltike. Ja' mensaje ya kalbeyex ta atojolik abi. Tejk'an abaik. Toya me ajolik, toya me asitik. Repente nopol xtalix te Kajwaltik Cristo Jesús. Ma ba ya jxi'tik. Ma ba ya jmel ko'tantik yu'un. Ya ya'botik sbuts ko'tantik yu'un te bin ut'il ta k'oel ta pasel te bin ts'ijbabil ta sk'op te Kajwaltike. Nopol xtalix te Kajwaltik Cristo Jesús.